Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku la bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba bou ni fe pa bosnan biba Bon super. tardi, bon tardi tur ku ta sigui nos. Awe djaluna tardi, dia tres di aprel, ya nos ta den luna di aprel kaba. Danki di ta sigui nos. E programa Nos Berdad kaminda nos ta trata na pone e realidat di nos komunidat, realidat di e komunidat di Boneiru fásil i simpel riba mesa di forma ku un mucha chikitu di ocho aña por komprondé nos. Danki di ta ku nos awe tambe, awe tardi. Unda ku bo ke ta, sea ku bo ta riba e isla di Boneiru òf bo ta na un di e islanan ruman, na Kòrsou, na Aruba, na Sint Maarten, òf bo ta na Saba òf Statia i asta si bo ta na Hulanda pero ku bo ta sigui nos, hopi danki di ta ku nos awe tardi. Un saludo. Pa mi ex colega cu na e momentonan aki normalmente lo e ta riba su caminda pa bay Cunucu, pero mi ta kere cu awor aki lo e ta na Cunucu caba, pero e ta sigui nos pa e scucha kico ta pasando. Un saludo tambe pa mi colega, mi colega Gervia y su señora mama gezond cu semper ta sigui e programa tambe tur atardi. Naturalmente un saludo pa tur e otro personanan cu mi no a menciona nan nomber pero cu sigur ta claba awe tardi na nos programa. Mi durante dia mi tabatin contacto cu señor James Finis y el a indica cu awe Tambe e lo ta presente den e programa y e ora ei djis aki nos ta drenta den contacto cune pa nos hunto crea e programa di awe tardi. E programa Nos Berdad di dia tres di april 2023. Papiando di tres di april 2023, awe ta cumpli en total 378 dia cu señor James Finis di Fundacion Nos Kier Boneiru Bek y señora Davika Bisesar Shaw di Bonaire Human Rights Organization ta den exterior. Aña pasa, 2022, di dieseis di februari pa dieskuater di desèmber ta un total di 301 dia i e aña aki, 2023, di diesocho di yanüari pa tres di aprel te ku awe ta 77 dia. Esei ta sera. E total di 378 dia den eksterior, anto tur esaki ku un solo ophetivo, un solo ophetivo, realisá i hasi ku gobièrnu hulandes ta kumpli ku artíkulo 73 di Nashonnan Uní, esta pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esei ta e úniko i e meta prinsipal, e ophetivo prinsipal ku E dos personanan aki, siudadanonan aki i di e dos organisashonnan ku mi a menshoná, Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk i Bonaire Human Rights Organization, ta den eksterior. Mi no sa si mi ta chèk wak ku nos direktor ku si e, si, mi ta haña un señal korekto. Un señal positivo pa mi no bai papia di nun color di luz den programa pasobra e cos ta trece complicacion. Si. Señor James Finis bo ta presente? Si. Mi no ta scucha bo bo sonido kisas. No? Ok, si, si. Awor mi ta scucha bo den studio tambe. Kisas oyentenan si tabata scucha bo, pero nos no tabata scucha bo. Awor si nos ta scucha bo den studio. Bon dia, bon sima, bon tardi, bon siman y con ta bayendo? Bon tardi, si. Danki pa e oportunidad trobe danki pa nos ta ey. Trobe nos ta basta leu, pero nos ta seker tog. Si. Y Ta bayendo hopi bon, hopi bon, a bisa hopi bon ta palabra nos a usa hopi fácil na Boneiru, a fluye nos sistema, pero ta bayendo na un un caminda cu casimente ya despues ora nos tin mas libertad, ora cu nos cana yega mas leu nos por conta detaya detayadamente, nos por splica cosnan mas detayadamente con bisa con con bon of con e idea of e E plan ku nos tin ta ta kanando, e ta kanando, e no tabata algu fásil. Awe mi a tin un kòmbersashon ku un boneriano òf un un boneriano, si, un siudadano boneriano ku a hasi mi un pregunta over di esaki. Pero dikon e ta dura hopi asina òf dikon e e paisnan ei no por kue ku e hasié? Ata nan sa ta un seti ta un kos masha masha kompliká pa splika, no kompliká, no ta fásil pa splika pasobra maginá bo pa por splik'é ta ku e kos ku nos ta hasiendo aki no ta algu ku no ta pará niun kaminda den niun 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 den niun buki, no tin niun blauwdruk, no tin nada pa isla manera nos bai bèk. riba e den sistema Nashonnan Uní. Ta p'esei mes niun di nos lidernan, niun di sistemanan no tin un no tin un mekanismo pa nos por bai bèk òf òf paisnan manera nos bai bèk den sistema di Nashonnan Uní. Ta trahando nos ta trahando un kaminda bas a basá riba algu riba riba algu ku a pasa por bisa dos biaha so den historia di mundu, un biaha na ku Polinesia Franses dies aña pasá. Ta sosodé un ta kos ku bo hasi tur siman, tur dia, manera kada kuater aña tin elekshon, a ku e draaiboek saka ken kua nos tin splika ken hasi kiko, ban kore bisa bandera, hasi tur kos, anto e siman aki elekshon a pasa nos ta bolbe hasi mesun kos. No, algu asina aki no ta algu ta ku tin niun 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 direkshon, niun plan traha, niun niun pa bo por sigui. Nashonnan ta un lugar hopi organisá, pero. Pa es pa locual nos ta esgana no tin un no tin un camina pero e ta posibel ta pesey nos a hacié anto pasobra e ta posibel anto e e e e posibilidadnan ta nos a sigui cana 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 cu paisnan ta so paisnan tin yuga nos hacié ta trahando nos trahando un camina hunto cu paisnan anto e paisnan aki ta paisnan cu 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 ta sinti ta compronde cu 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 Hulanda ya Hulanda a haci su cosnan pero Hulanda tin Como de tin respetá tambe mundu su palabrashonnan. Ke manera den nivel di e koke kanando. I palabrashonnan ku e mes a hasi. Sí, pasobra el a firm'é, ta pasobra e ta parti di Nashonnan Uní, ta p'esei, ta p'esei nos por papia asina. Bo kere ku mi por bai forsa Nashonnan Uní pa hasi nada pa nos? Òf forsa Hulanda hasi nada? Nunka mi bida mi por. Kuantu aña polítikonan tin a pidi Hulanda e kona ku Hulanda firma mes ku nan na Boneiru ei? Yu nan no por hasi nada kuné. Maginá bo nan ami por yena Nashonnan Uní hasi kos? No, ta simplemente ta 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 ta. Ta via presion internacional, via palabracionnan cu Hulanda firma cu nan, e tin bay duna cuenta. Anto esey ta e duna nos e posibilidad y ta esey ta e caminda cu cu tin posibilidad pa nos cana, anto pesey nos ta canando e ta bayendo hopi bon, hopi bon mes. Bon, bon, bon. Lo ta interesante berdad pa na un dado momento Nos por tende di e desaroyonan. Mi ta komprondé, ami sigur ta komprondé ku no ta kosnan ku bo por bai splika awor aki ta kua ta e pasonan ku bo ta bai tuma adelantá. Ta mas mihó, ta mas sano i ta mas stratégiko pa bo dal e stapnan. Anto n'e momento ku bo tin sierto logronan, n'e momento ei bo por ku si ta oke pa bo partisip'é, e momento ei bo ta partisip'é. Pasobra e situashon aki no ta un situashon ku ta ku ta bosnan so, abo so ta kanando. Ta un un mundu tin eifonan, un mundu polítiko trubel. Tin efo ku bo tin ku tòg tin bo strategianan pa por yega na resultado konkreto, pa bo por yega na realisá bo ophetivo, e meta ku tin dilanti. E úniko meta, e solo meta pa pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Papiando esei James, mi a komprondé ku bosnan komo organisashon, esta Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk i Bonaire Human Human Rights Organization a dirigí un karta pa Caricom. Un karta pa Caricom, hefenan di estado i liderazgo karibense, pues e área eifó internashonal ku mester haña sa di e kaso di Boneiru. Mi tin e karta huntu ku mi. Mi ta kere ku ta interesante pa nos pasa den dje awe tardi. Ki bo ta pensa? Sí, sí, e ta nèt na momento oportuno pasobra awor e bo a puntra mi kon ta bayendo. Sí. Sí, e ta bayendo de bon ayi ku Hulanda a hañ'é ta buska modo di kore kabes di gai. Hasi yen di kos fen aña pasá mi sa ku tur hende realisá Hulanda a kuminsá tur kona ke ta bisa semper ke tin nada di hasi kuné ta ken hasi nada den pasado ta ta su asunto ta tur a bira su asunto awoki asta e Hans de Voort na Nashonnan Uní ku Karibe Internashonal a bisa pidi despensa awoki asta nan a bai New York trobe nan organisá kos. A invitá islanan pais karibensenan pa bin papia hasta hasta gezaghebber di Boneiru. Boneiru su nòmber nunka ta eksistí mas leu pasobra ami nos tin fe aña pasá kòrda bon aña pasá nos a sali na februari di un pais ku nos a pasa no a tende nòmber di Boneiru nunka riba nivel polítiko nunka. Anto siman pasá Boneiru su nòmber ta zona na Nashonnan Uní. Ke meni hopi avanse nos a hasi nos a yega masha leu mes Hulanda no por skonde ku mas. I e tin ku deal kuné. Anto e deal na su manera, nos a deal kuné na nos manera. Esei ta nos ta bai yega sekoto un dia si. Nos ta yegando poko poko sekoto. Ok. Si. Anto anto esei e karta ta na ora pa e over di esei nos karta ta over di e e e e movishon di Hulanda na Nashonnan Uní. Si. E asuntu a parse di a bira un wega di ahedres i no un wega di dominó ku nos politikonan lokal a kustumbrá hunga wega di dominó riba un mesa di ahedres kontra. Gobièrnu Hulandes kaminda fo'i trempan bo sa ku bo ta sali pèrdí, ku bo ta kai chikí. E e situashon ta mustra ku ta den un wega di ahedres nos ta na e momentunan aki. Mi ta bai pa e karta, James. Mi ta pasa den dje. Anto sierto partinan, si tin parti ku mi ke pa bo aklará, mi ta mi ta pidi bo pa hasi esei. Bon, ya e ora ei e ta komprendibel tambe pa nos oyentenan, pasobra nos moto ta ku nos ta trese e realidat di nos komunidat kla dilanti di un forma ku un mucha chikitu por komprondé. Anto esei nos no ta desfiá di dje. E karta ta bisa, Karta habrí pa Caricom, hefenan di estado i liderazgo karibense. 30 di mart 2023. E tópiko, Bonaire Human Rights Organization ta denunsiá e bishita ofisial di Rei Hulandes na Nashonnan Uní di 22 pa 24 di mart 2023. Ekselensia, nos. Bonaire Human Rights Organization i Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk ta dirigí e karta akí na boso relashoná ku e bishita ariba menshoná di Rei Willem-Alexander di Hulanda ku den su delegashon lidernan demokrátikamente elegí di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. E islanan semi-outónomo den Reino Hulandes. Den su delegashon, e gezaghebber di Boneiru, señor Edison Rijna, tambe tabata presente i a bisa, nan a bisa einan na Nashonnan Uní, ku e ta representá e isla di Boneiru. Esaki ta un otro intento di purba manipulá Nashonnan Uní tokante Boneiru, pasobra e isla di Boneiru no tin un lider demokrátikamente elegí. E gezaghebber ta representá Rei i e gobièrnu hulandes. Ta Rei ta nombr'é. E pueblo di Boneiru no tin arte ni parte den e nombramentu aki. Bo ke elaborá kòrtiku riba e parti aki, James? Sin sigui bai dilanti pasobra djis mi ta sigui ku mi ta kontinuá ku ne karta. Dus e delegashon tabata konsistí di e lidernan elegí di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, e islanan semi-outónomo den Reino, anto den e delegashon tambe e biaha aki e gezaghebber di Boneiru, señor Edison Rijna tambe tabata presente. Anto loke ku a trese dilanti ta den un style komo si fuera e meskos ku e lidernan elegí di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten ku e gezaghebber di Boneiru ta einan komo lider di Boneiru. E ta korekto? Sí, esei ta trese konfushon. Klaro. Pasobra na promé na promé lugá na Nashonnan Uní òf na paisnan no tin niun sorto di informashon kon nos sistema konstitushonal ta, kon hinká den otro, kiko ta hende nan. Ora nan mira un promé minister, kòrda bon, ora nan mira un promé minister nan ta kere ku e promé ministernan ei. No kere, nan sa ku ta tin un votashon na e islanan, Ta nan sa tin ku pasobra elekshon, tambe tin prome sí. minister den Karibe, nan hopi paisnan tin prome minister, anto nan ta mira prome ministernan, nan ta kere ta di di paisnan, anto banda di dje nan mira nos isla su gezaghebber, nan mira huntu ku nan, anto nan kere ku ta e ta representante di pueblo. Sí, di pueblo Meskos di ku esunnan, Boneiru. meskos e prome. Meskos ku e prome ministernan. Sí. Anke prome ministernan tampoko tin masha ku e bisa pasobra ta tampoko na Nashonnan Uní nan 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 den pasado nan a hala nos atenshon nan di ku nos pero ta prome minister kiko nan a ta? Ta te makamba nan papia pa nan ta e hulandes atras nan di mi sinta nan ta e hulandes nan a bin papia un prome un un minister di relashon exterior di Hulanda Tin mas poder ku tur e prome minister, e prome minister di kiko nan ta, pero esei ta un otro diskushon otro biaha. Nos nos a pasa den koki ku hende nan aki na nivel internashonal ka awor aki nan kontento ku nan hibando nan ayanan e koki bira kla pa mundu paso un paso nan tin koki bon skondí pero anyway si esei ta un parti ku nos tin ku bisa start kuné paso e ta e ta bai trese e ta tresiendo konfushon ayanan pero no pasobra nan ya kaba e ta nan ta komprende kiko nos dengue kaba nan a mira ku E mas pa e e konfundí nan. P'esei nos tin ku skibi nan, nos ta skibi nan, p'esei nos ta skibi e lidernan karibense plus otronan na Nashonnan Uní pa nan pa pa aklará nan ku kiko ta e situashon di Boneiru. No ta lokual ku hendenan ke bai presentá e nan, pasobra esei no ta e bèrdat. Ok. Nan ta papiando, bon, ta bai seti. Nos ta kontinuá, nos ta kontinuá. Sí. Inmediatamente despues ku e rei hulandes Hipókrita aki a dirigí e konferensia tokante awa na Nashonnan Uní. Hulanda ta apuntá gezaghebber Reina, ku tin un historial notorio di vínkulo ku korupshon i aktonan kriminal i ta bou di investigashon di e Ekipo di Kolaborashon di Investigashon, esta RST, di Hulanda i tambe Ministerio Públiko. E nombramentu sumamente remarkabel aki di señor Reina, anto mi ta bai sigui ku kiko e tarea ku el a haña ta enserá. E nombramentu remarkabel komo un diplomátiko tòp ku posishon na Nashonnan Uní komo enviado spesial na nòmber di Hulanda Karibense pa fondonan di Union Europeo i Nashonnan Uní i pa relashonnan ekonómiko ku Latinoamérika pa mantené kontakto ku e region i tambe ku organisashonnan ku tin relashon ku Nashonnan Uní i ku ta relevante pa Karibe Hulandes, esta e nombramentu aki aparentemente ta fòrsá bou di menasa di gobièrnu Hulandes. E funshon ta un ta kontené asina tantu faseta, asina tantu parti, ta un enkargo ku na promé instante lo bo pensa ta kon un hende ta bai ta bai realisá un enkargo asina aki. Loke ku mi ta haña mas remarkabel ainda, James i oyentenan, ta e echo ku e ta bisa ku ta un enviado spesial na nòmber di Hulanda Karibense. Pues e ora ei no ta konta pa Boneiru so. E ta konta pa Boneiru, Saba i Statia. Anto outomátikamente bo ta puntra bo mes e ora ei, Saba i Statia, lòs for di Boneiru ku no tabata sa nèt nèt nada di esaki. E notisia tabata den korant, den media na Hulanda promé. Ku hendenan aki a haña sa. Ki momento e gobernantenan na Saba i e gobernantenan na Sint Eustatius a haña sa ku nan tin un enviado spesial na nan tambe su nòmber? E ta algu sumamente interesante. Sumamente interesante pa por mas segun dianan ta bai bai komprondé e asuntu aki. Anto ta un enkargo ku no ta niun kaminda skirbí, pues e ora ei ta un enkargo ku bo por bisa diseñá, tailor made, na un persona pa e persona asept'é. Anto ta sumamente kontentu ku e persona a asept'é tambe i bai disparsé komo gezaghebber di Boneiru. E ta e ta duna bo hopi di pensa i hopi di puntra. Mi ta sigui. James, bo kere remarká algu riba dje? Sí, esaki ta e parti mas importante pa nos na e momento aki, pasobra kiko ta nifiká ku Nashonnan Uní ku nunka no ta tin nada di haber ku informashonnan di nos na Boneiru i tambe otro islanan, pasobra Hulanda ta ta specificamente e ta como bisa e ta usa nos prome ministernan antiano na prome lugar pa ora ki mester di cen e koke bai over di fondo esei e palabra nos a bin ta splica ku algun par di aña pero awor aki a kere nan bai comprende pasobra nos splique nan scuche pero nan e ta mucho manera bisa mucho e ta mucho grandi pa comprende. Nan tabata usa nos islanan kaba, ke men di Boneiru, Boneiru, Aru, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, pa gara fondonan. Tur hende ken ta tur hende ta kòrda òf tur hende ken ta lubidá ku e motibu ku nos ta den lokual ku nos ta awe den e laso direkto ta pasobra e mesun sena di Nashonnan Uní ki ku na Ami seti mi duna mi un rato asina, mi ke aklará kòrtiku. Mi sa ke programa bai permès, pasobra Pa sigui comprende den futuro bay mi a ripiti e conaki mi a bisa nan den pasado mi a ripiti nan rapido si pa 2000 pa 2015 tabata tin e Millennium Development Goals di Nacionnan Uni anto a haci un investigacion di pobresa riba e islanan Antillano e ta yama e e Poverty Assessment Netherlands Antilles cu a worde haci pa Nacionnan Uni bao di UNDP UNDP ta e United Nations Development Program. Anto via di dje Hulanda a soba mundu ta kier a yuda tur islanan manera nos ku ta tempu ta subdesaroyá, ku ta den desaroyo, yuda nan pasa dor e e periodo di mas rápido posibel. Ke men duna nos hendenan nivel di bida na nivel laat bisa oropeo òf Hulanda òf loke sea na mundu. Anto nan a krea e e e goals na e nan yama Milan Development Goals. Na den esei tabatin eradikashon di pobresa. Awor kiko Hulanda a hasi ku e ku e idea ku di Nashonnan Uní? La kue e bisa la ben la usa esei pa destruí Antias. Ramosito Boy mi a menshoná su nòmber pasobra mi tin rekord'é i tur sobrá ku no a komprendé kiko a pasa, mi a rekordá kiko a pasa. Hulanda a primintí nan e ora ei treshe miyon. Ta treshe miyon di Nashonnan Uní ku ku fondonan otro ku nan ta tin pa sal pa kombatí pobresa, eradikashon di pobresa na mundu. Nos tambe parti di mundu na us'é. Anto den esei ora e Hulanda a bisa nan ora ei ku ya semper sen desaroyo kore via Antias, pero e bia aki si boso boso keda tras komo Boneiru, boso ke sen mion boso tin un laso direkto ku nos na Hulanda, boso ta haña sen dirèkt fe di Hulanda. Esei ta e laso direkto. Tur hende kòrda treshe mion ku nan mester ta bai a primintí nan ku nan ta haña. Pa sèn di Nashonnan Uní, di UNDP, sèn di pobresa di Millennium Development Goals. Bon, esei nos a kai, tur hende a kai den trampa, Boneiru a kai den trampa, Boy a kai den trampa, el a tuma tur sobrá, nan a destruí Antias ku e sèn ei, niun hende no haña niun sèn, niun dia so pa desaroyo òf no, pa eradiká pobresa. Pobresa. Kiko pasa? Si nos a den ku nos ta aki tur hende bira dos, tres, kuater biaha mas pober, traha dos, tres trabou pa sobrebibí. Tur e miseria nos den aki ta pa motibu di dje nan a bini. Despues di e Development Goals a bin Sustainable Development Goals, SDG. Nos ta kòrda ku tur e partidonan, asta Gezaghebber, ex Gezaghebber Todé nan a trese Boneiru, mi kasa aña pasá, dos aña pasá bin papia over di kiko na plasa yen kos ta tin over di e sena di Nashonnan Uní. Sí, ta sena tin trobe. E biaha aki e sena ei dor ku nos a nos a keda preshoná riba nan pa nan komprendé na Hulanda ku e sena aki na nos nòmber pasobra nos e sena aki no ta bai Hulanda, so Hulanda no tin No ta pais subdesaroyá. Nashonnan ta duna Hulanda sèn pa yuda nan bai dilanti, pa yuda hende pobernan drecha, pasobra Hulanda ta un pais desaroyá. Nos na tene nos den situashon aki, si, ku nos ta den, hende nan a bira mas pober, tur e dolónan ku bo sinti na Boneiru ta via des doló ku lokual nan kaba pasa na Boneiru, kamin brako, ta via dje Hulanda a bai saka sèn na Nashonnan Uní riba nòmber di Boneiru. Pero awor nos ta. Nos a bayendo asina leu ku e koke bira kla, kiko tin hasi di pone un hende, un kara di nos ainan pa bisa no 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 ta mi, ta nan mes. Ke men di gezaghebber, ex gezaghebber Reina ta bai fungi hopi komo un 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 komo bisa dilanti di Hulanda hopi pa e sènnan ku nan Un enviado spesial. Na nòmber di naturalesa, na nòmber di pobresa, na nòmber di kiko den Sustainable Development Goals. Ke mende esei ta korto, kualke dia nos nos tin sigui papia di koki pa hende bai komprende kiko realmente koki ta, esei ta su trabou den momento aki pasobra si no pasobra nos a bisa Hulanda ku e esnan di nos hasi nos mas pober, stòp nos di usa nos naturalesa, hasi tur sort di kos na nòmber di Boneiru i a bes saka nos e nashon. Awèl awoki nan tin un nòmber boneriano, si. Ku ta na duna titulo ku a hasié, pero no te bai hasié koe tòg pasobra ta Hulanda a sigui ròn e sènnan, Hulanda a sigui koe e sènnan, Hulanda a sigui manehá tur kos. Dikon? Ante e otro parti a bisa aperentamente fòrsá bou di menasa di gobièrnu hulandes. Dikon? Pasobra ora ku bo mira ariba ei ku tur e kosnan ku tin kontra señor Reina, su historial, hudisial, So Reina a cuminsa for di prome cu 2000 Reina tabata caba hunto cu den un fundacion cu a haña sen. Esaki locual nan papia aki seti no ta nada di redu of cos asini ta algo facts, facts, facts. Anto nan a sali den prensa caba. P'esei mi por bisa nan. Mi ta papia mi conta Reina, papia papia na kico ta pasando cu nos y dicon nos tin cu deal cu ne nivel aki pasobra awoki e ta bay pruba stroba Boneiru su proceso di bai riba e lista. Esei nos a papia na e koki. Ta niun nada mi tin kontra señor Gezaghebber, pasobra Hulanda bai us'é woki pa brua Nashonnan Uní aki aya wak kon e por stroba lokual nos ta bezig kuné. Esei ta e motibu ku nos a papia nos tin aki. Anto señor Reina nada kontra dje, pero su funshon ke tin awor aki e ta mesun funshon ku nan Hulanda ta tin ku señor Booi. I kon su noti Elhage ku tabata konstantemente nan tabata bou di den korte pa años tòg tu hende rekòrda esei kada bia nan mester den korte paresé aki aya anto ken a pa nan sigui gana elekshon pa nan sigui bai pa koki sigui bai te akinan ta nan a usa nan bou di menasa pasobra nan a tin nan den korte anto te ora ku tur kos a kaba kaba final. Pero nan bisa nan, Awel, boso, nos laga boso liber, asta nan ke duna nan sèn. Bo imaginá bo? Añas nan a tin nan den korte. Reina ta den mesun posishon awor aki ku nan tabata ta. Esei nos via nos análisis ku informashon nos ta bisa nan esaki aweki, pasobra nan di tur e kasonan ei kontra dje, anto nan masha kontentu ku la asept'é. Masha kontentu, pasobra e no por otro, pasobra nan, kiko ta mas duru pa un hende, un hende ku tin sino puesto? E e e como e berguensa ta cu berguensa na domina hende cu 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 no ke esey Hulanda ta haciendo cu e lidernan aki anto se tin me para te kinan sigui. Bon, bon. Un punto interesante pa pensadónan entre nos, kisas di e loke ku bo a trese dilanti awor e James, e pensadónan entre nos por realisá i kontestá pa nan mes e pregunta, Dikon bo ta sinti komo si fuera ta manteniendo e pueblo lokal boneriano, Pober. manteniendo e pober, manteniendo e mendigo. Imaginá bo si e desaroyo kana igual ku e parti oropeo di Hulanda, aki tambe komo Hulanda. Imaginá bo ku e desaroyo kana pareu pareu, anto e ora ei no tin un motibu i no tin un posibilidat pa por aserká Nashonnan Uní riba niun asuntu di eradikashon di pobresa. Pues, mi ta kere un pensadó por saka su sòm ku e informashon aki. Mi ta sigui ku e karta. Esaki ta un akshon deliberá di Hulanda pa stroba e aktividatnan di Bonaire, Bonaire Human Rights Organization i Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk di e último dies lunanan den region di Karibe i Latino Amerika, mustrando kon konsientisando i eksponiendo e evidente kontinuashon di kolonialismo hulandes ku nos isla di Boneiru ta konfrontando, miéntras ku nos ta buskando pa pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. E bishita di Rei Willem a tuma lugá na mes momentu ku e reunion dediká na e asina yamá Small Islands Developing States, esta estadonan chikí insular den desaroyo, spesialmente den Karibe, ku ta enfrentá vulnerabilidatnan sosial, ekonómiko i ambiental úniko. E rei hulandes a subi riba esenario komo organisadó i a eksponé e engaño kruel, e realidat flagrante di e kontinuo kolonisashon di e islanan di Karibe Hulandes. E pasado inhumano di kolonialismo sin niun kontròl ku t'ei ketu bai den Karibe apesar ku e mesun Nashonnan Uní a deklará kolonialismo komo krímen kontra humanidat. E rei hulandes a trese huntu kuné na na esenario mundial di Nashonnan Uní su lidernan supordiná dje islanan karibense ku te awe ta permanesé bou di dominio kolonial di e gobièrnu ku base na Den Haag. E rei mas o ménos a atmití na e realidat di kolonialismo akí ora ku el a bisa, anto mi ta sita, Inkluso nos ta representá e estadonan chikí insular den desaroyo pasobra parti di Reino ta situá den Karibe i ta konsistí di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, esta e islanan Kast. Meskos ta e islanan Boneiru, Saba i Sint Eustatius, islanan bes. Fin di e sitado. Loke ku mundu i Nashonnan Uní no sa, ta ku gobièrnunan di e islanan hulandes den Karibe ku e rei i hulandesnan a presentá einan riba esenario no ta kumpli ku e mínimo standaard rekerí pa lei internashonal i Nashonnan Uní di propio gobernashon. E gobièrnu hulandes, den nòmber di rei, ta poseé hopi instrumento no demokrátiko i poder pa krea lei i proseduranan ku unilateralmente, pues di nan banda so, ta anulá tur e gobièrnunan supordiná di e islanan karibense. Na momento ku a desmantelá Antia Hulandes na 2010, gobièrnu hulandes a aneksá e islanan di Boneiru, Saba i Sint Eustatius, e asina yamá Islanan bes, ilegalmente den un akshon no demokrátiko i unilateral. Konsekuentemente na 2017 a integrá i inkorporá e pueblonan dje islanan bes ku mesun nashonalidat i pasaporte hulandes den konstitushon hulandes sin derechonan igual ku e hulandes ku ta biba na Hulanda Oropeo komo suidadanonan di di dos rango i kontra di deseo i desishon demokratikamente ekspresá di e pueblonan. Nos no mester yama esaki, pregunta e ta, nos no mester yama esaki un forma nobo di apartheid hulandes den Karibe? Bo ke elaborá kòrtiku riba e partinan ku mi a lesa ei, James? Sí, e ta, mi kere ta hopi, mi kere ta hopi clear ora mi skuch'é ku sí, e ta, e ta un akshon deliberadamente di Hulanda, esei ta e motibu ku nos tin ku trese pasobra e tin ku purba wak kon e por frena òf brua lokual nos ta bezig kuné aki, pero e problema ta ku nos ta na su nivel awor, si, nos ta na su nivel pa handle kuné, manera di un skakspel, si e skakspel i nos ta hungando un par di aña kuné kaba, awor ku nos ta den e laatste slagnan den wega, anto e tin ku e tin ku aktua asina aki, anto manera bo bisa ora te ora ku bo sigui dor di sigui papia over di koki, mi kere hendenan ku no ta kera atendé ki asuntu aki, nan nan lo kuminsá poko poko kuminsá pensa ta dikon nos ta den e situashon ku Boneiru ta, anto poko poko e sòmi ta bai sali pa nan. I komprondé tambe. Sí, komprondé dikon Boneiru den lokual ke ta na Boneiru so e islanan sigur, ta dikon nan tin nos den e situashon ku nan ta aki, dikon anto di poko poko e sòmi bai sali pa nan ora ku nan sigui sigui e. E e trayecto cu nos a besa, dor e trayecto cu nan ka saliendo for aki, pasobra nos a yega na nan, na e e e na e base di henter e situacion cu Boneiru den. Awel, si, ma esaki cu mas mi por bisa Mi ta sigui ori. Pasobra, sigui, sigui, Mi ta sigui, pasobra mi mi ta kere bo sigui. caba kico e lo ta mion. Si, anto ori bo bo por bini bek, si, sigur. Si, si, si. E un un parti tambe di e karta ta trata e elekshonnan pa Konseho Insular i Kolegio Elektoral na Boneiru. Papiando di Kolegio Elektoral na Boneiru, mi ta kere ku di dies hende riba kaya, Anto ku no nesesariamente mester ta hendenan ku tin tiki skol. Di dies hende ku bo topa riba kaya na Boneiru bo puntra nan pa splika bo e elekshon pa kolegio elektoral, pa splika bo e te den detaye, di dies hende mi tin sigur ku nuebe lo bisa bo Mi no sa at all kiko e asunto ei ta enserá. Mi tin sigur. Pasobra te esta e splikashon no ta komprendibel. Pero no ta esei ta e topiko djawor aki. Mi kier a djis tres'é dilanti sí, pasobra mi a ripará esei ku e no ta komprendibel. Anto ta papia di momento históriko. Pero e no ta komprendibel at all. Bonaire Human Rights Organization i Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk a hasi yamada na e pueblo di Boneiru pa no vota komo protesta pasobra no vota ta e úniko manera pa resistí kontra un sistema ku ta un farsa, ta ilegítimo i outoritario. Apesar di un kampaña basta grandi dirigí pa Hulanda pa bai vota, den diferente idioma, kasi 50% di e poblashon lokal no a bai vota. Kompará ku promé ku e aneksashon ilegal na 2010, kaminda e partisipashon tabata riba 80%. E akshon di protesta di no vota a mustra un bia mas e pueblo boneriano su malkontentu ku e demokrasia falsu i e elekshon falsu kaminda nan lidernan elegí no ta poseé poder, pasobra ta Den Haag, esta gobièrnu hulandes, ta disidí. I e elekshonnan akí a tuma lugá poko dia promé ku e rei su bishita na Nashonnan Uní. Un pregunta ku niun di e lidernan karibense a puntra pa Hulanda i ku Hulanda a trese pa bin papia na Nashonnan Uní lo hasi na niun nivel ta na unda e representante di Sint Eustatius a keda? Den Haag a saka e gobièrnu lokal elegí, dirigí pa Clyde van Putten, ku forsa for di ofisina na febrüari 2018 i a apuntá un gobernante kolonial pa goberná Sint Eustatius. Anto te dia di awe, despues di mas ku 5 aña, e situashon a keda meskos i niun hende, niun lider di Karibe Hulandes por hasi i niun ta hasiendo nada riba e krímen kontra humanidat aki, ku ta un bèrgwensa pa dignidat di e pueblo karibense. Nos ta bolbe manda un atvertensia urgente pa CARICOM i liderazgo karibense. Di bèrdat ta asuntu di awa manera e rei i su sekuasnan karibense a menshoná riba e esenario na Nashonnan Uní? Na 2010, ku e aneksashon ilegal di dje isla di Boneiru den Karibe Sur, e rei hulandes i su gobièrnu a tuma kontròl kompletu, legal i polítiko riba mas ku 200 mia náutiko di zona eksklusivo ekonómiko di awa karibense. Boneiru tambe ta poseé un haf ku awa hopi hundu solamente 50 mia for di kosta di Venezuela, anto gobièrnu hulandes a ekspandé rápidamente e aeropuerto lokal pasa di nivel komersial internashonal te na nivel di standaard militar, tresiendo un guera den Karibe muchu mas serka. Di bèrdat e focus di Reino ta riba awa. Ta riba kontròl di e awanan karibense i tur e rekursonan natural den dje. Finalmente, manera rei a bisa, anto mi ta sita, "Nos tur tin ku biba un bida desente." Fin di e sitado. Si nos ke ta e pueblo boneriano, Sí. Sí, nos ku ta e pueblo boneriano a heredá i atkerí e derecho aki. Awor dikon keda mantené nos pueblo supordiná i kolonisá sin laga nos ehersé nos derecho humano di ta igualmente liber igual ku tur hende den e parti hulandes oropeo di Reino? Sinseramente e karta ta finalisá i firmá pa señor James Finies, presidente di Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, i señora Davika Bisesar Shaw, presidente di Bonaire Human Rights. Organization. Un konferensia tokante awa. Sí. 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 E karta ta interesante. E karta ta pika. Pero e karta mas prinsipal ta kontené asuntunan ku ta importante sí pa nan yega Caricom den e trayekto ku ta kanando aworakí pa por realisá ku Boneiru ta bai bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. James, bo bo parti, tene kuenta ku e tempu, bo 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 parti riba e parti final di e karta. Sí, sí, bon, ta e karta ta mi kere ta hopi clear, ta simplemente nos nos kier a trese dilanti e e kiko nos akshonnan ta hasiendo pafó di Boneiru ku Hulanda ta hañ'é awor aki na Nashonnan Uní i den Karibe bai buska manera pa kamuflá e bèrdat di nos di nos isla, di nos situashon di e islanan aki, anto esei únikamente e lo yuda Boneiru, e lo yuda boneianonan, pasobra e ora e Hulanda tin ku wak ku tin mas bista riba dje woki i lokual nan ke tabata deliberadamente hasi pa wak kon e por a dominá pone nos disfrasé sin un hende lo haña sa nunka, esei a frakasá. So la frakasá pasobra e polítikonan e ta tin tur dominá riba e islanan aki, nan a bringa kontra otro masha pisá último lunanan, nan tin diesdos aña bringando kontra otro den e e kos nobo ku nos tin aki, kon yama e kos nos tin aki e e E struktura. Despues dies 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 si, si. Anto despues bai traha ku otro bèk, mane nada un pasa. Si, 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 e mesun polítikonan, e mesun lidernan, mi a splika ku aki promé ku la pasa, kon te pasa, kiko te pasa, anto esei tabata lokual ku el a kere, Hulanda kere, e lo por a laga nos mes sigui bringa ku otro, mata otro, anto e koke lo a pasa sin un hende lo a sa na mundu, despensa e ta algu ku e tin ku bai wak kon e ta splika, splika i sigui splika. P'esei el a kontratá Reina pa bai yuda splika, pa yuda nan splika na Karibe, Latinoamerika. E tin bai konta su parti hoki, pero nos ta nos no kòrta nos parti nos so pasobra nos tin un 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 investigashon internashonal ku nos a hasi ku ku nashon ku paisnan ora nan skucha Reina nan skucha Hulanda pero nan sa ku tin algu na nivel mas altu kuné pasobra nan sa ku ken Hulanda ta nan sa kiko la hasi nan sa ku ta Hulanda trese katibu promé bia den Karibe yu no sa esei no. Na Hulanda esun ku a trese katibu prome biaha den Karibe nan a kuminsá hasi negoshi ku katibu. Nan tur sa. So nan paso tur e paisnan ei konosé hulandesnan kon nan a trata nan tempu nan tempu. Pero lokual nan ta sa, lokual nan no tabata sa ku Hulanda gaña nan semper ku nos tur riba e isla aki tabata outónomo, nos tur tabata dekolonisá, nos tur tabata tin mesun derechonan ku hulandesnan. Esei nan no tabata sa nunka. Esei nos a trese dilanti, nos a saca afó, anto Hulanda tin bay core haci cosnan aki y nos ta contento cu cu nos ta caminda nos ta na e momento aki, caminda locual cu nos a haci e añanan cu pasa y e ultimo treshen cuanto dia a bisa 378 dia ta te sigui ta locual nos ta haciendo. No por haci co cu nos ta haciendo fe Boneiru, no ta bay, a pesar Hulanda a hoki ta nombra. No nombra, bou di preshon pone señor Reina bai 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 wak kon e por stroba su mes hendenan boneriano pa logra nan derechonan na Nashonnan Uní. Pasobra niun niun dia ni Reina ni otro lidernan ku prome minister ku nan hiba e Nashon Uní no a bisa un palabra di nos situashon na Boneiru. Tur kos ku nan papia ta lokual Hulanda bisa nan ku nan tin ku papia. Nan por bisa nada ku Boneiru ta den problema di esaki, Boneiru den problema ku esaya. Kon nan por bisa nan? Nan bisa, Sí, nos mester sèn pa yuda hende pobernan na Boneiru. Nos mester sèn pa naturalesa di Boneiru. Nos mester sèn pa esaki na Boneiru. Pero e sèn ku nan a buska na pa na Nashon Uní ta pa yena, sigui yena Boneiru ku hulandesnan ku a bin traha den bira direktor di di lugarnan di naturalesa, bira direktor di tur sobra e kos, biba manera rei, kan ten ke boneiano ta den problema grave. T'esei ta. Lokual nan nan a bin ta hasi i nos te wak kon te para pasobra nos ta hopi hopi serka di nan na e momento aki i nan tin ku hasi damage control. P'esei nan a bezi ku negoshi. James mester bisa si ku nada no ta sosodé sin ayudo di e boneriano mes. Den e parti di trese hendenan pa bin traha na funshonnan haltu, hopi bia e ta sosodé ku ayudo di nos mes hendenan ku ta gusta trapa riba otro. E ta un kos tin bia inkreibel kon nos mes hendenan lokal, anto tin bia mi ta bisa nos hende pretunan lokal ta gusta biba riba tristesa di otro meskos ku nan, anto ta stroba nan mes ruman di bai dilanti, yudando otro pa pasa riba nan mes ruman. Lamentablemente e kos ei ta hundu den nos, den nos genen nan hinká i ta trabou pa sak'é. James, Maya siñal, mi ta laga na bo e pa bo Bai pa e parti final y yama nos oyentenan danki awe un dia mas di informacion. Sí. Sí, danki Sidney, danki Voz di Boneiru. Mi ta spera ku e informashon a yega, pasobra esaki ta tur e kosnan ku bin skibí aki tur ta fact, por fact check nan, nifiká tur ta verifikabel. Nos no papia malu di niun hende, ta simplemente datosnan, hechosnan historico, hechonan cu a sosode y cosnan cu ta tur ta nota, pero ta discusionnan di tur dia, pero esey nos ta contento di por toch yuda esunnan cu scucha pa nan haya un tiki mas informacion pa nos sa unda nos ta bayendo y con nos lo yega, di bou di ki forma nos ta yega caminda nos ta yega. So Boneiru no por keda den e situacion cu ta aki y nos ta hopi cerca di pa ayuda cambi'e y esey ta locual nos unico meta di nos locual nos ta haciendo ta wak Kon nos por haña un representashon digno di nos derechonan humano via Nashonnan Uní? Esei ta loke nos ta trahando riba dje i kada hende ta un humano na Boneiru, no ta ku bo ta kòrá òf bèrdè òf blou òf bo no tin partido bo keda sin vota, bos nos tur boneiano tin mesun derechonan humano, esei nos ta bringando p'e i esei ta via Nashonnan Uní ta un kaminda ku nos por logr'é. P'esei ta nos meta i nos ta sigui bringa p'e. Danki Seti i oyentenan. Te otro siman bèk ku un programa similar. Pasa un felis tardi. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt. Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.